Ih hnoi benx yietc norm lengc jeiv nyei sic gen bun taux mbuo nyei jiu-baang. Dongh wuov, buatc deix a'nziaauc doic, wuov nyei lauh deix mv duqv buangh nor, ih hnoi duqv buatc deix dongh wuov mbuo nyei cien-ceqv muoz-doic duqv daaih caux jienv zoux leiz-baaix. Maaih ndau wuov mienh oix daaih tengx jienv houc dongh ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Ih hnoi mbuo oix maaih jiex wuom nyei leiz, liuz maaih deix mienh muoz-doic daaih houc ninh mbuo nyei domh mienh. Nziex benx ndau wuov daauh nzunc fai da'nyeic nzunc daaih caux jienv mbuo zoux leiz-baaix. Nor longx hnyouv haic zipv dongh yietc zungv daaih caux jienv zoux leiz-baaix nyei mienh muoz oc. Benx mbuo jiu-baang mienh fai mv gaengh benx jiu-baang mienh deix a'hneiv zipv mbuo. Liuz aeqv, cuotv liuz naaic haiz gorngv oix maaih gorngv janx waac nyei mienh lunx mienh caux jienv mbuo zoux leiz-baaix nor mv bei, haiz deix fienx hnangv nor. Gunv hnangv nor mbuo a'hneiv juix norm ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo oc. Nor mbuo yietc zungv gapv hnyouv daux gaux. Tin-dorngh Diex, hnoi-hnoi yie mbuo jiez sin daaih, yie mbuo corc maaih qiex tauv nyei weic zuqc Ziouv Tin-Hungh corc bun jienv nziaaux, tauv qiex nyei nziaaux yiem mv norm baamh gen. Yietc zungv Tin-Hungh zeix daaih nyei dorngx dauh, mv maaih haaix norm dorngx Tin-Hungh bun maaih tauv qiex nyei nziaaux. Dongh Tin-Hungh zeix yie mbuo baamh mienh mv norm lungh ndiev, Tin-Hungh bun maaih tauv qiex nyei nziaaux yie mbuo. Tin-Hungh yaac korv-lienh yie mbuo baamh mienh haic. Mv gunv yie mbuo cuotv seix daaih maaih ziex nyungc zoux bun yie mbuo bieqc dorngc hnyouv, yangh dorngc, sienx dorngc, ziqc zuiz Ziouv Tin-Hungh, mv baac meih corc hnamv haic yie mbuo. Meih yaac zanc-zanc zuov jienv, sung jienv buoz, oix zipv yie mbuo baamh mienh maaih buonc bieqc Ziouv nyei tin-guoqv. Zaangc Diex, ih ndorm yie mbuo duqv gapv zunv yiem naaiv oix juangc jienv jiez gorn buoqc zaangc meih. Qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh fingv yie mbuo nyei hnyouv. Qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh fingv yie mbuo nyei lingh wuonh. Qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo m'zing, hnyouv nyei m'zing, hmuangx hnyouv nyei m'zing, mangc mv njang wuov haih duqv buatc njang daaih. Qiemx zuqc Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo maaih yietc nyeic nyei buoqc zaangc meih, dorh jienv yie mbuo nyei baaux nzung guanh, dorh yie mbuo buoqc zaangc Ziouv yiem nzung. Aav dangh yie mbuo juangc jienv muangx Ging-Sou nyei ziangh hoc, yie mbuo jouh Zaangc Diex Ziouv Yesu benx yie mbuo nyei fin-saeng, dorh yie mbuo, njaaux yie mbuo, tengx yie mbuo bieqc hnyouv taux Ziouv nyei zien leiz. Tov Tin-Hungh ceix fuqv njiec mouz laanh mienh duqv maaih buonc bieqc naaiv daaih juangc jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh nyei ih ndorm oc. Ceng meih, taaih meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, ih ndorm bun mbuo daaih gapv zunv daaih buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, mbuo dauh dauh baengh orn nyei fai? Aamen. Bun mbuo yaac zaaix naaic mbuo ga'hlen mienh naaic gaax baengh orn nyei fai? Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Baengh orn nyei fai? Tov Tin-Hungh a'zanc bun mbuo duqv gorngv waac caux yietc zungv aac. Orn laengz zingh Ziouv Tin-Hungh aac, dangh ziec Ziouv Tin-Hungh. Ndau wuov Singx Nzung meih gorngv wuov, Tin-Hungh bun mbuo ih hnoi daaih buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh aac, dorh ziec Ziouv Tin-Hungh weic zuqc ih hnoi benx ih hnoi ga'zien ziepc zuoqv nyei, ga'zien longx haic bun mbuo buoqc zaangc, bun mbuo longc mbuo nyei hnyouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Aamen nyei fai? Mv haiz mbuo oc, aamen nyei fai? Aamen oc. Bun mbuo souv jiez sin oc, laengz zingh Tin-Hungh, buangh doic. oix guangc. Oix daux gaux longc Singx Lingh wuonv bun mbuo yietc zungv, haih zien-zien hnamv bun mbuo haih yangh jienv Ziouv nyei jauv. Yie oix duqv buangh Ziouv Yesu. Yie duqv buangh Ziouv Yesu yiem yie nyei maengc. Ziouv gengh buangh nzengc njang-laangc. Ziouv gengh buangh nzengc njang-laangc, za'gengh longx haic. Weic Ziouv Yesu yie oix baaix ceng Ziouv Tin-Hungh. Oix baaix ceng mbuo caux yie nyei Ziouv. Ziouv gengh cing ceng haic, yie oix gueic jiex yiem Ziouv nyei weic. Baaix ceng Tin-Hungh. Baaix ceng Tin-Hungh, Yesu yietc liuz maiv goiv yienc. Ziouv Yesu mingh tov yie duqv buangh Ziouv Yesu. Yie duqv buangh Ziouv Yesu yiem yie nyei maengc. Yiem yie nyei maengc. Ziouv gengh buangh nzengc njang-laangc, za'gengh longx haic. Yie oix baaix ceng mbuo caux yie nyei Ziouv. Ziouv gengh cing nzengc. Ziouv gengh cing nzengc haic, yie oix gueic jiex yiem Ziouv nyei weic. Baaix ceng Tin-Hungh. Baaix ceng Tin-Hungh, Yesu yietc liuz maiv goiv yienc. Ziouv Yesu mengh hlo. Ziouv Yesu mengh hlo. Ziouv Yesu mengh hlo. Ziouv Yesu mengh hlo. Ziouv Yesu nyei mengh. Aamen. Haleluyaa. Ziouv Yesu gengh zien mengh hlo haic, mbuo ih hnoi duqv buangh Ziouv Yesu oc. Weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo daaih naaiv buoqc zaangc ninh, haaix dauh hnyouv mau, haaix dauh mv maaih qaqv, ih ndorm bun mbuo haih tov Tin-Hungh daaih bun mbuo maaih qaqv. Ih zanc naaiv bun mbuo samx mbuo nyei hnyouv mangc gaax ih ndorm maaih haaix nyungc ga'naaiv kuonx mbuo hnyouv, maaih haaix nyungc daaih dangv jienv mbuo mv duqv buangh Ziouv Tin-Hungh. Bun mbuo haih daux gaux ceng Ziouv Tin-Hungh, tov Tin-Hungh bun qaqv mbuo. Yie hiuv duqv gorngv Tin-Hungh haih, haaix dauh zanc naaiv Tin-Hungh gorngv longc mbuo Singx Lingh, longc mbuo nyei lingh wuonh daaih baaux Ziouv, ceng Ziouv Tin-Hungh. Haaix dauh mv maaih qaqv, haaix dauh a'hneiv, bun mbuo daaih baaux Ziouv Tin-Hungh, zungx ceng Ziouv Tin-Hungh. Haaix dauh mv maaih qaqv, bun mbuo daux gaux ceng Ziouv Tin-Hungh. Baaux Haleluyaa, ceng Tin-Hungh. Bun mbuo longc nzengc mbuo qiex, bun mbuo ceng Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo hiuv duqv gorngv ih ndorm Tin-Hungh hnamv haic mbuo, ninh oix daaih lorz mbuo, mv baac bun mbuo ganh koi, mbuo ganh hnyouv daaih zipv Ziouv Yesu nyei fuqv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo aengx faix diuh nzung bun mbuo kaux Ziouv Yesu. Domh koiv nor, bun mbuo zueiz njiec duqv oc, bun mbuo yietc zungv zueiz njiec, mbuo hnamv taux diuh nzung, gorngv mbuo zuqc kaux Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mv maaih Ziouv Tin-Hungh nor, ga'zien mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yiem naaiv lungh ndiev mienh hnangv daaih nor. Ih hnoi mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh, mbuo zuqc kaux Ziouv Tin-Hungh. Maaih domh yungz nziaaux buonv daaih, dauh dauh baamh mienh zuqc guangc hnangv naaiv. Guangc zuqc naanc zingh hnangv domh yungz nziaaux buonv wuov. Maaih maaih haaix dauh haih tengx duqv yie? Maaih dongh la'kuqv Ziouv Tin-Hungh maanc jienv mbuo, benx ziangh daaih tengx hnyouv mauv nyei mienh. Ganh huingx zuangx daaih kaux Ziouv Yesu nyei en. Bun Tin-Hungh daaih dorh mbuo nyei. Kaux mbuo nyei Tin-Hungh, kaux mbuo nyei Yesu, Ziouv se dongh Yesu dongh Tin-Hungh. Yesu dongh Tin-Hungh, Ziouv ganh dongh dongh qaqv, tov bun qaqv yaac zoux torngv-baaih nyei jiex. Yiem naaiv jiex yie ganh nduqc dauh, maiv zuqc borqv jaax. Weic Tin-Hungh maaih lingh hingh jiex. Weic Tin-Hungh maaih lingh hingh jiex daic nyei qaqv caux zuiz, tov Ziouv caux yie dongh yie. Kaux mbuo nyei Yesu, Ziouv se dongh dongh baengh wuonv haic. Yesu dongh Tin-Hungh. Yesu dongh Tin-Hungh, Ziouv ganh dongh dongh qaqv, tov bun qaqv yaac zoux torngv-baaih nyei jiex. Yiem naaiv jiex. Yiem naaiv jiex yie ganh nduqc dauh, maiv zuqc borqv jaax. Weic Tin-Hungh maaih lingh hingh jiex. Weic Tin-Hungh maaih lingh hingh jiex daic nyei qaqv caux zuiz, tov Ziouv caux yie dongh yiem. Tov Ziouv caux yie dongh yiem. Tov Ziouv caux yie dongh yiem. Aamen. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih ndorm bun mbuo, Tin-Hungh daaih caux mbuo daaih dongh yiem oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, zanc naaiv mbuo aengx daaih fongc horc Ziouv Tin-Hungh, fongc horc mbuo nyei lingh zinh nyaanh oc. Tov zuiz oc, mbuo yie gorngv mienh waac mv nangc haiz, oc haiz mv baac tov mbuo yietc zungv guangc zuiz yiem. Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo mangc gaax Ziouv maah! Tin-Hungh koi wuov, koi gaengh daaih oc, hlo nyei dapv njiec bun mbuo ih hnoi, bun mbuo longc mbuo nyei hnyouv oc, ceng Tin-Hungh liuz bun mbuo longc mbuo nyei yietc zungv hnyouv daaih aengx fongc horc Ziouv Tin-Hungh oc. Tov daux gaux liuz mbuo baaux nzung ceng. Ziouv, Ziouv, laengz zingh ih hnoi. Ziouv, meih za'gengh longx haic, Ziouv aac. Weic zuqc Ziouv, nyungc-nyungc yiem meih daaih, Ziouv meih zeix daaih zeix naaiv lungh ndiev. Ziouv, norm ziangh hoc bun yie mbuo maaih yietc nyungc buoqc zaangc meih. Yie mbuo mv zeiz gorngv buoqc zaangc weic yie mbuo nyei zingh nyeic, yie mbuo jangx-hoc. mv baac yie mbuo nyei zinh nyaanh. Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo yiem naaiv baamh gen dangh baav hnangv, meih bun daaih bun yie mbuo haih longc hnangv, bun yie mbuo haih gunv taux hnangv. Mv baac Ziouv aac, norm ziangh hoc yie oix orn dauh dauh nyei fongc horc bun daaih nqa'haav meih. Ziouv, norm ziangh hoc yie mbuo benx fongc horc. Daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo souv jienv sin baamz jienv Ziouv oc, Tin-Hungh. Aamen. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv zueiz njiec oc. A'jangc naaiv bun fin-saeng daaih gorngv Ging-Sou bun mbuo oc. Gorngv nzunc baengh orn ndorm nyei waac, ndau wuov nyei maaih deix a'nziaauc doic, jouv mbuo hmuangv doic duqv daaih caux jienv mbuo zoux leiz-baaix, aengx maaih deix zueiz mv maengx bung. Hnamv daaih ih hnoi benx lengc jeiv nyei bun taux ziex dauh mienh. Mbuo maaih buo laanh mienh dingc jiex wuom nyei leiz ih hnoi. Liuz aeqv, buatc ninh mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv yaac daaih caux jienv fu'jueiv guaav fun daaih caux jienv houc gux, houc mbuo nyei maa, houc domh mienh diex maac oix ndau wuov jiex wuom nyei leiz nor, a'hneiv duqv buatc ziex dauh, ziex norm hmien oc, dongh wuov mbuo duqv bieqc daaih. A'jangc mv duqv caux mbuo gorngv waac ndaangc, mv baac a'hneiv zipv mbuo yietc zungv. Ih ndorm nyei zunh doz waac borqv taux dongh jiex daaih yie duqv zunh nyei doz. Mbuo mangc daauh nzunc yie dorh mbuo mangc taux mbuo baamh mienh horpc zuqc buoqc zaangc haaix dauh. Mbuo baamh mienh horpc zuqc buoqc zaangc haaix nyungc. Liuz mbuo mangc Ging-Sou gorngv, mbuo horpc zuqc buoqc zaangc dongh nangh nyei zienh, dongh nernh nyei zienh, dongh wuov mv zeiz mbuo kungx zoux benx miuc-fangx, mv zeiz mbuo waac daaih nyei fangx, mv zeiz mbuo ndo wuov nyei longc jaa-sic ndo wuov pai daaih ndo wuov zoux daaih nyei ndo wuov fangx zeiv, fai janx waac heuc statues. Dongh wuov nangh nyei, haiz mbuo caux ninh gorngv waac, yaac dau mbuo nyei waac, yaac zoux mbuoqc horngh nyei sic. Yie duqv dorh mbuo mingh mangc I^saa^yaa dorh ndo wuov nyei 400 lengh nyei sai mienh, ninh mbuo buoqc zaangc nyei zienh, dorh mingh an jienv ndo wuov yietc zungv mingh yiem yietc norm dorngx, ndouh saaix mangc gaax, mbuo horpc zuqc gan haaix dauh, haaix dauh zipv ndo wuov nyei I^saa^yaa mbuo buov ziec nyei ga'naaiv bun cing gorngv wuov dauh benx zien nyei Tin-Hungh, benx zien nyei zienh, mbuo horpc zuqc buoqc zaangc dauh. Mbuo duqv mangc liuz aqv. I^saa^yaa ndouh saaix nyei yietc zungv sai mienh, ninh mbuo buoqc zaangc nyei ninh mbuo nyei zienh, ninh mbuo nyei mienv heuc mv maaih yietc dauh dau. Loz-hnoi ziangh hnoi heuc taux hmuangx mv maaih yietc dauh dau, zorqv nzuqc zorqv la'bieiv guetv cin zaangc nziaamv siqv nzengc, heuc ninh mbuo nyei zienh yaac mv maaih yietc dauh nyie daaih zipv ninh mbuo nyei fongc horc ga'naaiv. Setv mueiz daaih I^saa^yaa daux gaux, Tin-Hungh dau I^saa^yaa nyei waac, bun douz yiem tin-dorngh njiec buov, zipv m'deix ndo wuov buov ziec nyei ga'naaiv. Liuz yiem naaic daaih, Ging-Sou mbuox mbuo gorngv mbuo baamh mienh horpc zuqc ziangh dongh wuov nangh nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, nernh nyei wuov dauh Tin-Hungh, yietc liuz maiv goiv yienc nyei Tin-Hungh. Jiex liuz naaic, yie aengx dorh mbuo bieqc wuov norm hlaax mangc taux ndo wuov nyei mbuo gan, hnangv haaix nor gan dongh nernh nyei ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Mbuo mangc deix ndo wuov nyei yietc nyeic mi'aqv, mv duqv gorngv muonc. Ih ndorm nyei leiz-baaix aengx borqv jienv dongh wuov yie zunh jiex daaih wuov norm hlaax nyei doz. Hoc dauh se weic haaix diuc laamz gan Yesu? Mbuo buatc Yesu benx ndo wuov nyei yietc baeqv gouv Tin-Hungh. Mbuo buatc Yesu benx yietc baeqv gouv baamh mienh. Tin-Hungh ganh biux mengh ninh hnamv lungh ndiev mienh, korv-lienh lungh ndiev mienh, oix njoux mbuo, bun ndo wuov fin-mienh njiec caux mbuo gorngv waac, mbuo maaih deix bieqc hnyouv, maaih deix yaac mv bieqc hnyouv. Bun douc waac mienh douc Tin-Hungh nyei waac, maaih deix mbeix naaiv mbeix wuov gorngv camv nyungc nyei, maaih deix bieqc hnyouv, maaih deix mv bieqc hnyouv. Tin-Hungh ganh gorngv, hnangv nor yie oix zuqc biux mengh yie ganh yiem baamh gen bun mienh maanh duqv hiuv. Cingx daaih Tin-Hungh ganh benx ndoqc Dorn Yesu njiec baamh gen cuotv seix yiem 33 hnyangx caux mbuo baamh mienh yiem mv norm lungh ndiev. Liuz mbuo yiem douz zong yiem jiez gorn zaah daaih mangc, Yesu yangh nyei zaux-mbiec ih zanc corc maaih siou jienv nyei. Yesu daic mingh biopv nyei zouv corc yiem jienv nyei. Yesu paan-nangh daaih zouv kungx nyei dorngx corc yiem jienv nyei. Dongh zoux zorng-zengx gorngv taux Yesu daic paan-nangh daaih nyei mienh fiev nyei sou corc zeiz yiem jienv nyei. Aengx mv daan naaic hnangv, aengx faan cuotv lungh ndiev, yiem lungh ndiev fiev nyei sou, yiem lungh ndiev douc nyei gouv, lauh haic, gorngv duqv maaih mueiz haic, taux duqv 10 hnyangx hnangv zaamv mi'aqv. Yesu nyei jauv-louc yiem jiez gorn daaih taux ih zanc 2000 lengh maiv zaamv, yietc zei douc yietc zei maaih mueiz, haaix dauh zipv wuov dauh nyei ziangh maengc duqv goiv yienc. Hnangv nor mbuo cingx daaih mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuox mbuo weic haaix diuc mbuo zuqc laamz gan Yesu. Laamz gan Yesu. Dorh mbuo mangc deix ndau wuov jiez gorn mbenc hnyouv nyei waac. Jiez gorn mbenc hnyouv nyei waac, ih ndorm buatc maaih deix wuov gorngv janx waac nyei mienh lunx mienh daaih caux jienv zoux leiz-baaix. Ih ndorm nor aapv mbuo muangx mienh waac. Yie mv gorngv janx waac, yie yaac maiv ndau wuov bungx ndau wuov janx nyei Ging-Sou cuotv nor, oix bun mbuo mienh lunx mienh ndau wuov hoqc mbuo mienh waac camv jienv mingh. Weic zuqc Janx-Zei Guoqv nyei mienh lunx mienh hiuv mbuo mienh nzaangc, hiuv mbuo mienh waac longx, hungh hec caux mbuo jiu tong. Liuz nor mbuo yiem Meiv Guoqv nyei mienh, yiem Taiv Guoqv nyei mienh dongh hiuv duqv Lomaa nzaangc wuov deix, mbuo haih jiez gorn caux mbuo Iu-Mienh jiu tong yiem buangv lungh ndiev. Hnangv nor ih ndorm yie mv ziux ndau wuov Ging-Sou waac benx Meiv Guoqv nyei waac, Meiv Guoqv nyei nzaangc, za'gengh benx mienh nyei hnangv. Hnangv nor mbuo juangc jienv mangc mienh nyei. Waac naaic, ndau wuov mbenc mbuo ganh nyei hnyouv. Weic haaix diuc mbuo horpc zuqc gan Yesu, maiv zeiz gan mienh? Why should we follow God and not men or not human beings? Weic haaix diuc mbuo ndau wuov nyei gorngv gan Yesu mv zeiz gan baamh mienh? Weic haaix diuc? Mbuo daaih zoux leiz-baaix, ninh zungv maaih nyungc baav bun mbuo wuonv hnyouv dingc hnyouv mbuo cingx daaih daaih. Maaih purpose, maaih reasons bun mbuo zoux nyei sic. Mbuo ih ndorm daaih zoux leiz-baaix naaiv, mv maaih haaix dauh jiez sin daaih la'guaih nueiv jienv m'zing, dangh yie oix niouv jienv cie mingh taux mienh evangelical nyei church nyei ndau wuov leiz-baaix dorngh. Mv maaih haaix dauh la'guaih hnangv naaic zoux. Maaih reason, maaih purpose. Mbuo cingx daaih daaih taux naaiv. Mbuo mingh nyei dorngx, mbuo mingh da'laatc, mbuo mingh zoux gong, mbuo mingh haaix naaic, mbuo maaih reason, mbuo maaih purpose, mbuo cingx daaih mingh. Se gorngv mbuo mv maaih reason, mv maaih purpose, mv maaih haaix dauh la'guaih mingh. Weic zuqc mingh mv duqv haaix nyungc, mingh mv maaih yietc nyeic. Hnangv naaic mbuo baamh mienh zoux nyei gong, yangh nyei jauv, mingh nyei dorngx, mbuo maaih reasons, mbuo maaih purpose guide mbuo. Hnangv naaic, meih mbuo daaih zoux leiz-baaix naaiv, meih mbuo yaac maaih reason, maaih purpose direct meih mbuo, dorh meih mbuo nyei hnyouv daaih caux jienv bieqc zaangc, buoqc zaangc Tin-Hungh yiem naaiv. Hnangv nor a'hneiv zipv meih mbuo. Mv baac waac naaic se weic haaix diuc mbuo horpc zuqc gan Yesu, maiv gan mienh? Da'yietv, yietc zungv baamh mienh, maiv gunv guai, maiv gunv hngongx, maiv gunv butv zoih, maiv gunv jomc, maiv gunv nernh, maiv gunv ndongc haaix longx, maiv gunv ndongc haaix ndau wuov nyei maiv longx, mbuo baamh mienh benx zuiz-mienh, dauh dauh haih daic. Mbuo mangc yiem naaiv nyei mienh, da'faanh maaih ga'sie nutv nyei mienh, maaih norm hnoi oix zuqc daic. Da'faanh maaih ga'sie nutv nyei mienh benx yietc zungv zuiz-mienh nzengc. Mbuo hluo mangc gaax mbuo nyei ga'sie. Se gorngv mbuo haaix dauh ga'sie mv maaih ga'sie nutv, bun cing gorngv wuov dauh benx cing-nzengc nyei mienh, ninh mv zuqc daic. Se gorngv mbuo mv maaih belly button, if you don't have a belly button, then you may be able to live forever. But all human being who has a belly button, you are born of a sinners, and therefore we will not live forever. Human beings, we do not last forever, and we have our flaws, we have our weaknesses. So only people that don't have belly buttons can say that they are able to last forever, or that they are able to help themselves. All human beings cannot. At one point, at one time, we won't be able to do anything for ourselves. We were born naked into this world. The first bath that was given to us were by our parents. We couldn't bath ourselves. The last bath, we couldn't help ourselves either. When we die, when we leave this world, someone will dress us and bathe us. So when we came to in this world, we didn't dress ourselves. We didn't bathe ourselves. Someone bathed us. Someone dressed us up. On the day we die, we leave in this world, you cannot give yourself a bath. You cannot dress yourself either. So human beings are destined to what our life based on the decisions that we made while we are alive. Therefore, it is important to know why we should follow Christ and not human being and not man. Weic haaix diuc mbuo oix zuqc gan Yesu? Weic zuqc mbuo cuotv seix yiem norm baamh gen. Daauh yiemc lui-houx mbuo zuqv, yaac mienh tengx mbuo zuqv, mienh tengx mbuo lunh daaih, mbuo ganh maiv haih zuqv, laengh gaengh gaengv nyei. Daauh zoh mbuo nzaaux sin, mbuo ganh yaac maiv haih nzaaux mbuo ganh nyei sin, mienh tengx mbuo nzaaux. Aav dangh taux mbuo guei seix nyei ziangh hoc, meih nyei lui-houx ndongc haaix nzueic, meih ganh yaac maiv haih zorqv daaih zuqv meih ganh. Oix zuqc bangc mienh tengx meih zuqv. Meih nyei sin qiemx zuqc nzaaux, meih ganh yaac maiv haih nzaaux, qiemx zuqc mienh tengx meih nzaaux meih nyei sin. Hnangv nor mbuo baamh mienh da'faanh maaih ga'sie nutv nyei mienh dauh dauh daaih hnangv nor mi'aqv. Mv gunv mbuo benx hnangv nyungc mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc mbuo maaih haaix nyungc setv mueiz daaih, mbuo dauh dauh daaih hungx jienv. Maaih norm kuotv dorh mbuo cuotv seix, maaih norm kuotv biopv mbuo nyei seix. Hnangv nor mbuo maiv haih gan baamh mienh, weic zuqc dauh dauh baamh mienh benx zuiz-mienh, dauh dauh baamh mienh haih daic. Ninh yietv daic liuz, ninh yiem seix zaangc ninh maaih nyei banh zeic, ninh maaih nyei cong-mengh, ninh maaih nyei nyungc-nyungc ziangx mi'aqv, baamh mi'aqv. Dongh ninh yiem jienv nyei ziangh hoc ninh haih zoux ziex nyungc, ninh maaih banh zeic, ninh haih njaaux, ninh haih tengx, ninh haih bun cuotv, bun cuotv, bun cuotv ziex nyungc. Aav dangh taux ninh daic mingh nyei ziangh hoc, yietc nyungc ninh yaac mv haih bun, yietc nyungc ninh yaac mv haih zoux. Hnangv naaic mbuo mv horpc zuqc gan baamh mienh, weic zuqc baamh mienh se benx maaih orv sin, mbuo maaih norm hnoi oix zuqc guei seix taux mbuo gox kouv. Mv gorngv gox kouv, mienh longx mienh, ninh benx yietc norm baengc, benx yietc norm stroke, benx yietc norm heart attack hnangv. Za'naaic zoux ninh liemh zeih banh zeic qaqv cong-mengh tiuv nzengc, daaux nzuonx daaih qiemx zuqc ganh dauh tengx ninh. Hnangv nor baamh mienh gengh mau haic. Baamh mienh mv haih tengx mbuo ganh mv dunh yunh. Baamh mienh mv haih tengx mbuo ganh mv nzoih. Baamh mienh yaac mv haih tengx ganh dauh ei ninh mbuo qiemx zuqc. Baamh mienh mbuo maaih hungh hec bun aapv eix gunv mbuo. Mbuo mv horpc zuqc gan baamh mienh weic zuqc aapv baamh mienh hungh hec maaih aapv eix gunv mbuo. Mouz dauh baamh mienh hungh hec bun aapv eix gunv ninh. Mbuo nyungc zeiv, we should not follow men because men are sinners. Men are not immortal, and men are prone to be tempted, and men are prone to commit sins. Haaix dauh gorngv, O, yie haih simv duqv maiv ndau wuov nyei zoux yietc nyungc zuiz. Ok, m'nziex meih haih simv duqv nyungc-nyungc nyei. Mv baac se gorngv meih yietv ndau wuov nyei nyanc ndie, benx hnangv janx-ndie-sai bun ndie henv deix nyei ndie, meih nyanc liuz ndie nquin meih mingh maah, nduqc norm ndie hnangv njiec mingh nquin meih, mungh mungh longh longh nyei, ndau wuov jauv yaac mv haih yangh, mv benx cie yaac mv haih koi, mv haih niouv, ndau wuov ziex nyungc meih za'naaic maiv haih zoux mi'aqv. Meih nyei nqorngv-famv yietv ndonc liuz aeqv, ziangh sin henv gau, nqorngv-famv yietv ndonc mingh hnangv, maiv haih zoux yietc nyungc. Hnangv nor mbuo baamh mienh maiv haih kaux mbuo ganh, mbuo yaac maiv haih bangc baamh mienh, weic zuqc baamh mienh maaih mau nyei dorngx camv haic. Baamh mienh benx lingh wuonh dingx laaih nyei mienh. Mbuo benx yangh dorngc jauv nyei mienh. Mbuo maiv haih njoux mbuo ganh, mbuo yaac maiv haih njoux ganh dauh. Jiex daaih norm leiz-baaix yie mbuo i hmuangv mingh mangc saeng-siouc gorx, dongh ih zanc mbuo hiuv duqv gorngv ninh nzuonx seix mi'aqv. Ndau wuov nyei ninh kouv hoqc nzuonx seix mingh, ndau wuov m'nziex ih hnoi fai njiec, m'ndorm oc. Yie mbuo i hmuangv mingh mangc saeng-siouc gorx, mbuo hiuv duqv fienx gorngv ninh mbuo yiem Taiv deic daaih, taux naaiv daaih mv gaengh lauh. Liuz aeqv, ninh butv jienv ndau wuov cancer, ninh butv jienv cancer, butv jienv มะเร็ง daaih. Taux daaih liuz nor, ninh nyei ndau wuov cancer มะเร็ง jiez gorn butv hiaangx jienv hiaangx, hiaangx jienv mingh. Liuz aeqv, maiv haih zorc mv longx aqv, butv gau jangv, butv gau camv haic aqv. Yie mbuo i hmuangv mingh mangc ninh jiex daaih norm leiz-baaix. Mingh taux, mingh caux ninh gorngv waac. Mingh taux, mingh caux ninh gorngv waac, buatc ninh mau ba'zaux zungx nzengc aqv. Dongh yiem seix zaangc nyei ziangh hoc, yietc dauh jienh maaih banh zeic zoux liangx zoux ndeic zoux gong-bou jienh gau henv gau. Hnangv haaix nor? Yietc norm cancer nyei gaeng, yietc norm มะเร็ง, yietc norm cancer nyei gaeng butv bieqc ninh nyei sin mingh, zoux bun ninh ziangh sin omx fouh nzengc. Maaih ziex nyungc maiv haih zoux aqv. Zuov jienv mienh zouv nyanc zouv hopv bun mbuo, tengx mbuo jiez sin liepc mbuo hnangv. Aeqv, zuov ziangh hoc, ninh nyei ziangh hoc jiex m'ndorm mi'aqv. Hnangv naaic dongh wuov mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc, mv gunv mbuo maaih haaix nyungc ndongc haaix longx, mv baac mbuo yaac maiv haih longx yietc liuz. Mbuo gorngv henv yaac maiv haih henv yietc liuz. Haaix dauh liouc ndongc haaix yaac maiv haih liouc yietc liuz. Mbuo mangc yiem douz zong ninh mbuo nyienz sports nyei mienh, yiem douz zong ninh mbuo liouh haic nyei mienh, Mbuo ndo wuov nyei haaix dauh yaac hiuv duqv gorngv Michael Jordan benx yietc dauh nyei basketball liouc jiex yiem lungh ndiev, maiv haaix dauh liouc ndongc ninh. Ni maaih ziangh hoc ninh daaih ninh nyei liouc nyei jauv yaac mau jienv njiec, hei jienv, hei jienv njiec. Hnangv nor mbuo baamh mienh gengh mv gunv mbuo hiuv duqv haaix nyungc ndongc haaix camv ndongc haaix longx, maiv haih hiuv mv duqv lauh. Maaih norm ziangh hoc mbuo nyei qaqv zoqc njiec, mbuo nyei cong-mengh zoqc njiec, yietc norm baengc bieqc mbuo nyei sin hnangv, zoux bun mbuo ziang naaic mau wuov norm ziangh hoc. Hnangv nor mbuo maiv haih gan mienh, mbuo maiv haih sienx mienh, weic zuqc mienh mbuo sienx haaix dauh, meih hietv hnyouv jiex wuov dauh. Dinh hnoi m'dauh mienh mv yiem guei seix mingh nor, meih ndortv hnyouv camv jiex. Meih hnamv haaix dauh, meih hietv hnyouv haaix dauh, haaix nyungc camv jiex. Da'nyeic hnoi naaic dauh mienh fai naaic nyungc maiv yiem liuz nor, meih ndortv hnyouv camv jiex. Hnangv nor Ging-Sou, yie dorh mbuo daaih mangc Ging-Sou yiem Matv^taai Ging-Sou da'7 zaang 13 taux 14 yiemc. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, weic zuqc dorh mienh mingh zuqc mietc wuov dauh gaengh jangv nyei, jauv yaac kuh yangh nyei, yangh wuov diuh jauv nyei mienh camv nyei. 14 yiemc. Mv baac mingh duqv njoux, mv baac mingh duqv yietc liuz nyei maengc wuov diuh, wuov dauh gaengh se hepc nyei, jauv yaac aqc duqv yangh. Lorz buatc wuov diuh jauv nyei mienh zoqc, zoqc. Mv norm baamh gen maaih i diuh jauv. Maaih diuh hepc nyei, mienh mv nangc oix yangh, mienh mv nangc oix mingh. Maaih diuh jangv nyei, mienh camv oix mingh. Maaih mienh camv, maaih doic camv, maaih ziex nyungc camv. Benx waac-beiv, mv baac mbuo daaih mangc gaax mbuo Iu-Mienh. Gorngv mbuo mangc Janx nor, Janx nor camv haic. Mbuo Iu-Mienh zoqc nyei. Mbuo Iu-Mienh yiem lungh ndiev maaih yietc ziux lengh deix nyei dorngx, dongh wuov mbuo funx gorngv benx mbuo Iu-Mienh. Saauv yiem Zong-Guoqv njiec liuz wuov, dongh wuov mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh ndongc haaix camv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung ih zanc ninh mbuo funx daaih gorngv mbuo maaih ndo wuov nyei 30 lengh cin mingh lorz 40, 40 naaiv yie hnamv daaih gouv jienv gorngv hnangv. Ndo wuov nyei funx daaih gorngv mbuo maaih 3 waanc lengh mbuo Iu-Mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung. 3 waanc lengh mbuo Iu-Mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung sienx Tin-Hungh nyei mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh jiex liuz wuom nyei leiz nyei mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung ndongc haaix camv? 5000 lengh deix hnangv. 5000 lengh deix. Hnangv nor mbuo dorh daaih mangc taux Janx gorngv statistic, dorh daaih beiv mangc. Hnangv naaic, mbuo yangh hepc nyei gaengh se beiv taux mbuo sienx Yesu nyei mienh, ginv sienx Yesu nyei mienh. Ging-Sou gorngv mbuo sienx Yesu, mbuo gan Yesu se mbuo yangh hepc, hepc wuov dauh gaengh, yangh hepc wuov diuh jauv. Aeqv, dongh ndo wuov nyei mv sienx nyei mienh gauh camv, jauv gauh hlo, jauv gauh jangv. Yie dorh mbuo daaih mangc deix ndo wuov fangx zeiv. Yie zunh doz nor yie dorh fangx zeiv tengx mbuo ndo wuov beiv mangc hnamv nyei jauv camv nyei. Weic haaix diuc? Weic haaix diuc pou-tong mbuo baamh mienh maiv oix yangh hepc wuov diuh jauv, maiv oix bieqc hepc wuov diuh gaengh? Weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, weic zuqc dorh mienh mingh zuqc mietc wuov diuh gaengh, wuov dauh gaengh jangv nyei, jauv yaac kuh yangh nyei. Yangh wuov diuh jauv nyei mienh camv haic. Mv baac bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh gaengh se hepc nyei. Hepc maiv zeiz Tin-Hungh zoux hepc. Hepc weic mbuo baamh mienh ganh ginv oix yangh jauv jangv. Haaix norm dorngx mienh camv, njien-youh orn-lorqc nauc nyitc. Haaix nyungc dongh wuov zoux bun mbuo mienh njien-youh orn-lorqc nauc nyitc yiem m'zing mangc. Baamh mienh nyei m'zing oix mangc nzueic. Baamh mienh nyei nzuih oix nyanc kuv. Baamh mienh nyei buonv-sin oix zorng nzueic. Baamh mienh nyei hnyouv oix duqv buatc duqv zipv nyei jauv doix mbuo nyei hnyouv. Naaiv benx pou-tong mbuo baamh mienh nyei eix, human desires. Mv baac Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, dongh mingh duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh gaengh hepc nyei. Mbuo mangc gengh hepc nyei. Mbuo mienh maaih camv nyei mv baac sienx Tin-Hungh nyei mienh zoqc nyei. Leiz-baaix hnoi mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh camv nyei mv baac daaih zoux leiz-baaix zungv gauh zoqc. Mbuo nyei jiu-baang maaih 300 lengh mienh benx memberships. Bieqc benx jiu-baang mienh maaih 300 lengh nyei mienh. Pou-tong mbuo daaih zoux leiz-baaix maaih 100 lengh nyei dorngx hnangv. Hnangv naaic Ging-Sou gorngv nyei waac gengh zien haic. Pou-tong yiem laangz zaangc dongh ndo wuov oix zoux longx nyei mienh yaac maaih nyei mv baac gauh camv gauh zoqc. Hnangv nor mbuo mangc wuov, yie an deix fangx wuov dongh mbuo haih doqc nzaangc wuov deix wuov mbuo mangc oc. Weic haaix diuc? Weic haaix diuc baamh mienh gauh camv maaih oix ginv yangh hepc wuov diuh jauv? Maaih gauh camv mienh oix ginv yangh jangv wuov diuh jauv. Hungh hec nyei bun mbuo ndo wuov bieqc hnyouv. Aengx dorh mbuo mangc Ging-Sou yiem Yo^han 14 zaang da'6 yiemc. Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuox mbuo, naaiv benx Yesu ganh gorngv nyei waac. Yesu ganh gorngv nyei waac. Yesu dau, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Weic haaix diuc mbuo gan Yesu? Weic zuqc Yesu hnangv nor mbuox mbuo. Yesu gorngv, maiv maaih ganh diuc za'eix lorqc. Maiv maaih ganh diuc za'eix bun mbuo baamh mienh haih duqv mingh taux tin-dorngh. Maiv maaih ganh diuc za'eix. Se gorngv hnangv nor nor, mbuo lungh ndiev mienh haaix dauh yaac haih duqv mingh tin-dorngh nzengc. Mv baac mv zeiz. Mv gunv mbuo fiou gong-daqv, mv gunv mbuo zoux longx yietc zungv deix kuv sic longx haic, nyungc zeiv, nyungc zeiv, nyungc zeiv bun mbuo mangc. Maaih yietc dauh mienh yiem seix zaangc ninh hnyouv longx gau, ninh ndo wuov nyei maaih zinh maaih nyaanh, ninh yaac mingh tengx mienh jomc mienh, ninh yaac maiv pienx mienh, maiv hienx mienh nyei auv, mv mingh zoux zaqc, mv mingh zoux ziex nyungc ziex nyungc nyei, ninh benx yietc dauh mienh longx mienh, kuv mienh. Liuz aeqv, ninh niouv jienv cie gan jauv mingh. Liuz nor, za'naaic huaang-zaang daaih, huaang-zaang daaih janx jiex jauv mv jangx zuqc mangc, dingh maiv hingh zorqv wuov dauh janx, zong zorqv ninh nyei maengc mingh, zong zuqc wuov dauh janx ndortv maengc mi'aqv. Liuz aeqv, ninh mingh taux saanx. Mingh taux saanx mingh ndo wuov nyei, saauv yietc zungv ninh zoux longx nyei jauv. Ninh yiem seix zaangc ninh mv pienx haaix nyungc, ninh mv nimc haaix nyungc, ninh fiou gong-daqv, ninh zoux duqv longx haic. Paaiv sic jien ziouc liemh zeih guangc ninh nyei zuiz bun ninh, mv dingc ninh nyei zuiz, mv zorqv ninh nyei zuiz fai? Judge gorngv, O, ok, meih benx yietc dauh mienh longx mienh. Yiem seix zaangc meih gengh ndo wuov nyei zoux ziex nyungc tengx mienh camv haic. Hnangv naaic meih zong daic wuov dauh mienh mv baac yie guangc meih nyei zuiz, yie mv dingc meih nyei zuiz fai? Maiv zeiz. Mv possible. Yie ganh zoux gong caux ndo wuov nyei janx yiem loh, yiem saanx ziex hnyangx. Mbuo haaix dauh dorngc, dauh oix zuqc ei wuov dingc zuiz. Paaiv sic jien wuov dauh dorngc yaac oix zuqc zorqv paaiv sic jien nyei zuiz. Judge dorngc ganh yaac oix zuqc zorqv, oix zuqc zorqv ndo wuov judge nyei zuiz. Lawyer dorngc yaac oix zuqc zorqv lawyer nyei zuiz. Hnangv nor, mv gunv meih yiem seix zaangc meih zoux ndongc haaix longx, meih benx yietc dauh kuv mienh, mv baac meih maaih nyei zuiz-nipc naaic ganh dauh maiv haih tengx meih ndaam-dorng. Mbuo mouz dauh mienh maaih nyei zuiz-nipc, mbuo buangh zuqc nyei zuiz-nipc ganh dauh maiv haih tengx ndaam-dorng, ganh dauh maiv haih bieqc loh div mbuo. Mbuo zoux dorngc, mbuo maiv haih mbuox ndo wuov nyei, yie niouv cie zong zuqc janx daic mingh, yie maiv haih mbuox gorngv, O, ndo wuov nyei, tov judge zorqv yie nyei auv fai yie nyei dorn fai haaix dauh haaix dauh mingh wuonx loh div yie. Mv duqv, maiv haih. Meih ganh zoux cuotv daaih nyei sic meih ganh ndaam-dorng. Hnangv nor, mbuo baamh mienh cuotv seix daaih da'faanh maaih ga'sie nutv nyei mienh, mouz dauh mienh yiem zuiz nyei buonv cuotv daaih. Zuiz nyei buonv zoux bun mbuo oix zuqc daic yiem mbuo nyei lingh wuonh, mv zeiz daic yiem mbuo nyei ziangh maengc. Ziangh maengc naaiv hnangv maaih norm ziangh hoc daaih oix zuqc daic nyei, mv baac mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei lingh wuonh maaih norm ziangh hoc zungv daaih oix zuqc dingh zuiz. Hnangv nor Tin-Hungh korv-lienh mbuo, Tin-Hungh tengx daaih bun ninh nyei Dorn njiec daaih daic fiqv mbuo nyei zuiz. Liuz Yesu cingx daaih haih gorngv duqv mv deix waac. Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn Yesu njiec baamh gen daaih caux mbuo baamh mienh yiem 33 hnyangx, setv mueiz daaih daic fiqv mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax. Liuz aeqv, Yesu cingx daaih haih gorngv mv deix waac mbuox mbuo lungh ndiev mienh. Yesu cingx daaih gorngv, Yie dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Mbuo baamh mienh guai haic ih jaax hnoi. Mbuo baamh mienh guai haic, mbuo haih zoux cuotv ziex nyungc ziex nyungc jaa-sic, mbuo haih zoux duqv ndo wuov nyei jaa-sic daaih, ndo wuov nyei mingh taux hlaax. Mbuo haih zoux jaa-sic, mbuo baamh mienh yiem naaiv norm ndo wuov ndau-touv mingh duqv taux hlaax. Mv baac maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv haaix nyungc jaa-sic mingh duqv taux tin-dorngh. Hnangv nor mv gunv mbuo ndongc haaix haih zoux duqv hnyouv ndongc haaix longx, mv maaih haaix dauh haih duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Hnangv nor Yesu cingx daaih gorngv, dongh yie, dongh sienx kaux yie, dongh nyiemc yie, dongh zipv yie zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv wuov deix, dongh naaic hnangv benx nduqc nyungc za'eix bun mbuo baamh mienh nyei zuiz duqv guangc liuz, setv mueiz daaih mbuo haih duqv maaih buonc bieqc tin-dorngh guoqv. Yo^han 8 zaang 12 yiemc aengx hnangv nor gorngv. Naaiv tengx mbuo ndo wuov dau wuov joux waac, weic haaix diuc mbuo horpc zuqc gan Yesu maiv zeiz gan mienh? Yiem mbuo hiuv naaic, maiv maaih haaix dauh mienh longx mienh gengh ndo wuov benx mbuo gan liuz setv mueiz daaih mv ndortv hnyouv, mv hnamv nzuonx naaic mv maaih. Queen Elizabeth, yietc dauh hungh maaz, ninh gengh benx hnyouv longx gau tengx baeqc fingx mienh. Ninh gunv siec norm deic-bung. Maaih siec norm deic-bung ndo wuov nyei muangx Queen Elizabeth ndo wuov nyei bun za'eix ninh mbuo. Mother Teresa, yietc dauh gengh benx ndo wuov hnyouv longx hnyouv jangv haic, ndo wuov nyei dorh zinh nyaanh mingh tengx mienh jomc mienh, lunh lui-houx bun mienh jomc mienh zuqv. Ninh gengh hnyouv longx haic, mienh camv haaix dauh yaac hiuv duqv ndo wuov nyei Mother Teresa, Queen Elizabeth. Ninh mbuo mv haih yiem yietc liuz ni. Ninh mbuo zoux nyei gong daaih dongh wuov ninh mbuo haih zoux nyei buonc hnangv. Ninh mbuo taux ziangh hoc ninh mbuo daaih oix zuqc leih norm baamh gen. Janx-Taiv nyei ndo wuov hungh diex, dongh jiex daaih nzuonx seix wuov dauh hungh diex, longx gau. Yie mingh taux Janx-Taiv deic, ninh mbuo maaih ziex dauh mbuox yie gorngv, Ov, mv dauh hungh diex naaiv gengh longx haic. Ninh mv zeiz hnangv ganh dauh hungh diex mingh zueiz jienv yiem hungh diex jiem-laanh dinc, mv gunv baeqc fingx. Mv dauh hungh diex naaiv, ninh maiv zuqv ninh nyei hungh diex nyei lui-houx. Ninh zuqv baeqc fingx mienh nyei lui-houx, cuotv wuov dauh jauv mingh mangc baeqc fingx mienh, corc mingh taux haav baeqc fingx mienh nyei ndeic, zorqv ndo wuov nyei ninh nyei heh, zorqv heh tutv nqoi, zorqv matc tutv nqoi, dorh zaux caaiv njiec wuom-baamc, bieqc mienh nyei lingh. Haaix dauh hungh diex zoux duqv hnangv nor? Mv baac setv mueiz daaih, nyanc daaih maiv haih ziangh mv duqv lauh. Taux ninh ziangh hoc nzuonx seix, ninh daaih nzuonx seix mi'aqv. Liuz aqv, maiv haih tengx yietc nyungc ganh dauh aqv. Weic hnangv nor, mbuo zorqv mbuo nyei hnyouv an baamh mienh, mbuo sienx baamh mienh, mbuo gan baamh mienh, ndongc haaix maaih norm hnoi meih zungv ndortv hnyouv. Meih hietv hnyouv baamh mienh haaix dauh camv jiex, taux ziangh hoc wuov dauh mienh leih meih mingh nor, meih ndortv hnyouv camv jiex. Hnangv naaic Ging-Sou mbuox mbuo, Yo^han 8 zaang 12 yiemc mbuox mbuo gorngv, Yesu aengx njaaux zuangx mienh. Ninh gorngv, Yie se njang ziux baamh gen. Haaix dauh gan yie, wuov dauh yietc liuz maiv zuqc yangh hmuangx gu'nyuoz, zungv duqv njang ziux ninh nyei maengc. Naaiv nyungc njang se mv zeiz gorngv taux douz ziux njiec bun mbuo baamh mienh buatc. Baamh mienh haih zoux cuotv mv deix douz. Se gorngv mbuo mingh yiem hmuangx nyei dorngx mv maaih yaac aax douz nor, za'gengh hmuangx nyei. Gengh hmuangx nyei, mv baac maaih diqv dien douz liuz aeqv, mbuo ziouc buatc njang yiem wuov. Yesu gorngv, Yie se njang ziux baamh gen. Yesu gorngv ninh se njang ziux baamh gen. Mv norm baamh gen naaiv se gorngv lungh muonz zanc mbuo zorqv yietc zungv douz bungx daic nzengc, za'gengh maiv maengh maiv hmuangx nyei. Njang yiem haaix, hmuangx maiv haih hingh njang. Maiv maaih haaix nyungc ndongc haaix hmuangx, maiv maengh maiv hmuangx nyei, za'gengh janx waac gorngv pitch dark. Mbuo haih yiem jienv yietc norm pitch dark nyei dorngx. Meih yie bungx ziec diqv dien douz daaih hnangv, liemh zeih ndau wuov nyei hmuangx oix zuqc biaux. Hmuangx oix zuqc bun njang gunv. Njang maaih qaqv maaih lingc gauh henv hmuangx. Mv gunv ndongc haaix hmuangx, maaih yietc norm dang cuotv daaih, hmuangx nyei qaqv ziouc suei njiec, ndoqv njiec baaix njang. Hmuangx baaix njang, hmuangx guei njang, hmuangx muangx njang gunv. Hnangv naaic, Yesu cingx daaih gorngv, Yie benx njang daaih ziux norm baamh gen, ziux mbuo lingh wuonh nyei njang. Mv zeiz dongh wuov mbuo physical nyei light, mv baac benx spiritual light. Mbuo horpc zuqc gan Yesu weic haaix diuc? Yie bun biaa norm reason mbuo, dongh jangx yie caux jienv mbuo mangc Ging-Sou wuov, mv zeiz yie ganh gorngv. Jangx mbuo duqv mangc liuz Ging-Sou, yie dorh mbuo daaih hlaau mangc. Five reasons to follow Jesus. And these are not my explanations. They were basically summaries, extractions from the scripture passages that we just read together in Mien. Sorry, we didn't read it in English. Naaiv se bun taux dongh wuov, dongh gorngv janx waac wuov deix mienh lunx mienh yiem naaiv wuov oc, se mv zeiz oix ndau wuov ndouh saaix cong-mengh caux haaix dauh, mv baac oix tov bun mbuo hiuv duqv gorngv ih ndorm yie longc deix janx waac, longc deix mienh waac weic zuqc mbuo maaih ndau wuov mienh lunx mienh dongh gorngv janx waac mbiaangc nyei caux mbuo zoux leiz-baaix. Mv oix bun mienh bieqc dorngc hnyouv yie. Weic haaix diuc mbuo gan Yesu? Da'yietv, Ging-Sou gorngv, weic zuqc Yesu ninh benx mingh tin-dorngh wuov diuh jauv. Ninh benx mingh tin-dorngh wuov diuh jauv. Maiv maaih ganh diuh jauv. Maiv maaih ganh nyungc sienx, maiv maaih ganh nyungc buoqc zaangc nyei jauv haih dorh baamh mienh mingh tin-dorngh. Mbuo mangc lungh ndiev nyei njaaux, lungh ndiev nyei buoqc zaangc, world religions, ninh mbuo maaih cin lengh, 2000 lengh nyungc buoqc zaangc. There are over 2,000 different religions or beliefs. None of the religions talks about the God that they worship loved them so much and came to the earth, died for them to take the place of their sins, buried and rose again. None. There is absolutely no religion in this world besides Christianity that has this proof. Cuotv liuz sienx Yesu, maiv maaih ganh diuc za'eix, maiv maaih ganh nyungc buoqc zaangc. Yie longc 17 hnyangx zaah taux ndo wuov mbuo buoqc zaangc nyei jauv. Yie longc 17 hnyangx zaah taux mbuo buoqc zaangc nyei jauv, za'gengh maiv maaih yietc nyungc buoqc zaangc nyei jauv haih dorh mbuo baamh mienh haih mingh duqv taux tin-dorngh. Weic zuqc maiv maaih haaix dauh Ziouv dongh wuov hnamv gau buoqc zaangc ninh nyei mienh, aeqv, njiec baamh gen daaih daic, div ninh mbuo nyei zuiz, fiqv ninh mbuo nyei zuiz, aeqv, biopv jienv zouv maiv haih gunv ninh, buo hnoi ninh pa'nangh daaih. Maiv maaih aqv. Maiv maaih yietc nyungc buoqc zaangc nyei jauv maaih naaic deix jauv bun mbuo zuotc, maaih deix jauv bun mbuo mangc aqv. Weic haaix diuc mbuo gan Yesu mingh? Weic zuqc Yesu se zien leiz. Yesu benx zien leiz, truth, absolute truth. Mbuo norm baamh gen maaih ziex nyungc truth. Meih yaac maaih meih nyei truth, yie maaih yie nyei truth, mbuo maaih ziex nyungc ziex nyungc nyei truth. Mv baac cuotv liuz Ging-Sou maiv maaih yietc nyungc zien leiz. Dongh wuov mbuo mingh ndo wuov hoqc taux logic, hoqc taux ndo wuov philosophy, wuov deix meih mbuo duqv ndo wuov nyei hoqc taux ninh mbuo njaaux taux gorngv taux absolute truth. Liuz wuov benx ndo wuov university nyei horqc saeng dorh mv deix jauv daaih nzaeng camv nyei. Zinh ndaangc yie yiem domh horqc dorngh nyei ziangh hoc yie yaac caux fin-saeng nzaeng, yaac caux ndo wuov horqc saeng doic nzaeng ziex dauh. Ndo wuov nyei nzaeng taux haaix dauh nyei sienx nyei jauv naaic zien. Whose truth is the truth? Meih yaac maaih meih nyei sienx, yie maaih yie nyei sienx, mv baac maiv lamh dorngx ndau wuov nyei beiv cuotv liuz Ging-Sou nyei zien, cuotv liuz Yesu nyei zien, ganh nyungc nyei zien. Meih benx meih hnamv daaih, benx yie hnamv daaih, benx meih dingc daaih, benx yie dingc daaih hnangv, mv maaih zorng-zengx dengv taux. Mbuo horpc zuqc ndau wuov nyei gan Yesu weic zuqc Yesu gorngv ninh benx mingh tin-dorngh wuov diuh jauv. Ninh yaac dongh zien leiz, maiv maaih yaac aax jaav yiem Ziouv Yesu. Liuz wuov da'faam ninh benx ziangh maengc, ziangh maengc, the living life, the living hope. Yesu benx ziangh maengc. Da'feix norm reason mbuo zuqc gan Yesu. Da'feix norm porv mengh nyei waac weic haaix diuc mbuo zuqc gan Yesu. Yesu gorngv, Yie se njang, yie daaih ziux hmuangx nyei dorngx. Mbuo baamh mienh buangh zuqc kouv, buangh zuqc doh naanc, mienv hoic mbuo, zoux bun mbuo maiv lamh kaux, gengh ndau wuov nyei biaux mingh bingx gorqv hmuangx nyei, bingx naaiv haaix zoux nyei zoux, maiv haih noic mv duqv cuotv njang, cuotv taux Yesu nyei njang ziux taux mbuo nyei maengc. Yie ganh nyei ong-zeiv benx yietc dauh, zinh ndaangc benx yietc dauh sipv mienv mienh. Ninh ndau wuov tengx njoux duqv ziex dauh mienh nyei maengc. Mv daan naaic hnangv, Janx-Butv Touv, Janx-Butv Touv sipv mienv mienh nyei dorn, ndau wuov butv baengc daaih. Janx-Butv Touv nyei mienv naaic henv gau, zoux nzengc maiv haih noic mv duqv mv dauh ndau wuov ninh dorn longx. Daaih mbuox yie ong-zeiv, dorng coc yie mbuo corc sienx mienv, yie mbuo corc zaangc mienv, yie ong-zeiv sipv mienv mienh. Mingh tengx dauh Janx-Butv Touv sai mienh, zoux liuz longx mi'aqv, ninh nyei dorn nangh daaih. Weic diex hnoi nqa'haav hingv taux yie piv borqv gueiv bieqc nyanc yie nyei ziangh hoc, zuov ziangh hoc daic hnangv nzunc naaiv, yie ong-zeiv yaac maiv, ninh sipv mienv ndongc haaix henv zoux ziex nyungc yaac maiv haih zunc daaih piv borqv gueiv mv cuotv loh. Mangc jienv lauh nyutc sin daic loh. Oix zuqc mingh lorz wuov dauh Janx-Butv Touv ong a'nziaauc doic. Ninh dorh jienv ninh nyei nzuqc daaih, wuov nyei aengx zunc piv borqv gueiv cuotv yie nyei maengc, njoux yie cuotv daaih. Mbuo ndau wuov nyei haih zoux nyungc baav, mv baac maiv haih zoux nyungc-nyungc. Yie nyei ong-zeiv yietc dauh sipv mienv mienh njoux yie ninh ganh nyei dorn mv duqv. Liuz ninh cingx daaih sienx Tin-Hungh, hiuv duqv gorngv, o, naaiv mbuo sipv mienv mienh mv baac zungv maiv haih njoux mbuo nyei dorn. Hnangv naaic sienx Tin-Hungh, njoux cuotv yie nyei maengc. Yesu benx njang daaih ziux yiem hmuangx nyei dorngx. Da'hmz norm reason fai da'hmz nyungc weic haaix diuc mbuo gan Yesu? Weic zuqc Yesu nyei njang tiuv mienh nyei maengc, tiuv waaic benx longx daaih. Dongh zinh ndaangc meih mbuo hiuv duqv yie caux yie juangc laangz hlo nyei mienh, mbuo hiuv duqv gorngv nyutc sinx benx yietc dauh, da'yietv yie benx yietc dauh ga'naaiv aav laanh. Da'nyeic yie benx yietc dauh maux nyei mienh, ceux nyei mienh, mborqv jaax henv, caux fu'jueiv doic guaeqv cing-zorng henv. Caux fu'jueiv doic nyei ziangh hoc se gorngv caux ninh mbuo nyienz buonv makv mbiz fai ndouv yaang naaic, se gorngv yie mv nangc liouc ndongc ninh mbuo, yie zoux mv duqv liouc ninh mbuo nor, yie ziex bu'juonh ziex zaux-ndiqv ninh ngauh ngauh nyei nyiemv liuz, yie za'naaic caangv jienv ninh nyei ga'naaiv biaux mi'aqv. Biaux tiux nzuonx taux haaix nyei biauv, weic zuqc yie ong-zeiv benx ndau wuov laangh ziouv, tiux bieqc laangh ziouv nyei biauv gu'nyuoz mingh, yie benx laangh ziouv nyei dorn. Ninh mbuo ndau wuov domh mienh zunc jienv taux ga'nyiec daaih, buatc yie ong-zeiv zueiz jienv wuov za'naaic soux soux nyei mingh mi'aqv. Weic zuqc ninh benx laangh ziouv, ninh maaih qaqv, ninh maaih lingc, gamh nziex mv gorngv haaix nyungc, ninh nyei dorn waaic gau, mingh caux yie mbuo nyei fu'jueiv ndau wuov nyienz nyienz, ndau wuov nyei haaix nyungc ninh mv duqv buangv hnyouv, ziex zaux-ndiqv ziex bu'juonh liuz wuov deix ngauh ngauh nyei nyiemv ninh za'naaic nimc jienv tor jienv mingh mi'aqv. Aengx mingh taux bieqc meih nyei biauv mingh, meih zoux laangh ziouv hnangv, yie mbuo za'naaic benx juv maatv jienv dueiv soux soux nyei nzuonx mi'aqv. Wuov, yie hnamv hnamv mv dorh lov naaiv zinh ndaangc naaic waaic haic. Naaic se gorngv Tin-Hungh mv tiuv yie nyei maengc nor, yie zoux yie loc gorngv, mbuo gorngv mbuo mienh benx nqaengh janx-baeqc-miuh, benx nqaengh janx-laauv, benx nqaengh nyei bieiv yiem Aa^me^li^gaa deic-bung hnangv naaiv hnangv haaix, yie corc hnamv hnamv. Se gorngv yie ndau wuov benx nqaengh nyei bieiv nor, maaih ziex dauh ninh mbuo longc nyei za'eix naaic zungv mv ndongc yie hnamv cuotv nyei za'eix, mv ndongc yie zoux nyei za'eix. Se gorngv yie benx yietc dauh nqaengh bieiv nor, yie zungv haih zoux cuotv ziex nyungc dongh wuov ih jaax hnoi liouc haic nyei nqaengh bieiv mv haih zoux wuov. Hnangv naaic, laengz zingh Tin-Hungh tiuv mv dauh lov ga'naaiv waaic nyei nqorngv-famv, tiuv mv dauh lov waaic haic nyei eix leiz, ndeuv haic nyei eix leiz, ceux haic nyei eix leiz, cunv haic nyei eix leiz. benx yietc dauh bou bun Tin-Hungh longc. Hnangv naaic Tin-Hungh, mbuo horpc zuqc gan Yesu weic zuqc Yesu nyei njang tiuv mbuo hmuangx nyei maengc, tiuv mbuo maiv lamh longc nyei maengc. Mbuo gan Yesu hungh heic nyei fai? Gan Yesu aqc nyei oc, mienh muoz-doic, dongh wuov mbuo sienx Tin-Hungh daaih. Mbuo gan Yesu gengh aqc nyei. Yesu mbuox mbuo yiem Matv^taai Sou da'10 zaang 22 yiemc gorngv, Weic yie zuangx mienh nzorng meih mbuo. Mv baac haaix dauh diev duqv taux daauh ziouc duqv njoux aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mv hungh hec lorqc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yangh hepc nyei gaengh mv hungh hec. Maaih qangx mbuo ndo wuov nyei, mbuo haih buangh zuqc mienh gorngv doqc mbuo. Maaih qangx mbuo haih buangh zuqc ziex nyungc seix hnyouv nyei sic. Yie yietc zei liuc leiz Tin-Hungh nyei gong camv, yie yietc zei zoux haaix douh nyei gong camv, yie yietc zei zunh doz camv, yietc zei njaaux mienh camv, yie yietc zei buangh zuqc seix hnyouv nyei sic camv. Maaih ziex nzunc yie buangh zuqc seix hnyouv nyei sic gengh taux daic maengc, haih ndortv maengc nyei. Dongh taux yie buangh zuqc daic maengc ndortv maengc nyei ziangh hoc, Saadaan oix zorqv yie nyei maengc nyei ziangh hoc, yie buatc Tin-Hungh nyei buoz za'gengh njiec taux wuov njoux yie. Nzunc-nzunc yie buangh zuqc seix hnyouv nyei sic taux daic maengc nyei ziangh hoc, fin-mienh, mv duqv za'gengh mangc jienv fin-mienh nyei buoz sung taux wuov lorqc, mv baac buatc Tin-Hungh njoux mbuo cuotv norm sic gen daaih. O, naaiv mv zeiz baamh mienh nyei za'eix aqv. Baamh mienh nor zoux mv duqv hnangv naaiv. Baamh mienh nyei za'eix nor daic mi'aqv. Naaiv yie bungx hnyouv Tin-Hungh, buangh zoux Tin-Hungh nyei gong daaih gengh buangh camv nyungc seix hnyouv nyei sic camv nyei, yaac buangh zuqc ging-borqc nyei jauv camv gau. Dongh meih mbuo haiz yie gorngv jiex daaih maaih camv nzunc nyei lorqc. Ndo wuov nyei, ih hnoi mv maaih ziangh hoc gorngv yie nyei zingh ginx waac mv nzengc bun mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih qangx mbuo haih buangh nyungc baav hnangv nor laanh jienv mbuo nyei jauv, dangv jienv mbuo nyei jauv. Mbuo dingc ziangx mouz deic, dingc ziangx mbaeqc, dingc ziangx oix zoux nyei gong, Saadaan haih la'nyauv mbuo, haih dangv mbuo. Lengc jeiv mba'hnoi siang-siang naaiv mbuo haiz yie gorngv jiex nyei, yie mingh Vietnam deic-bung nzuonx daaih mv gaengh lauh naaiv, zuqc janx-baeng, zuqc janx ตำรวจ zorqv yie, zorqv yie mbuo mingh bangc nangh ziqv, dongh mbuo haiz yie gorngv joux waac, dorh yie mbuo bangc nangh ziqv. Lungh muonz zanc 11 norm ziqv taux lungh ndorm zanc yie buo norm. Liuz nzuonx daaih samx mangc, o, naaiv Saadaan laanh jauv dangv jauv, maaih ziex cin nyei mienh zuov jienv oix muangx yie mingh njaaux zunh doz. Mv baac setv mueiz daaih duqv mingh i norm dorngx, maaih biei norm dorngx mv duqv mingh. Mv baac corc zeiz aengx duqv qangx zunh Tin-Hungh nyei doz bieqc dienx taaih gauh camv jiex. Liuz aeqv, dongh buangh zuqc nyei sic bun yie hnamv nzuonx, pou-tong naaic mbuo baamh mienh, ninh mbuo nyei hungh jaa nyei cie, ndau janx-baeng nyei cie, janx ตำรวจ nyei cie, ninh mbuo nyei chief police nyei cie naaic gengh youh youh nyei jaaix gau. Pou-tong naaic mbuo haaix nor la'guaih duqv bieqc ninh mbuo nyei cie? Mbuo fungc haaix la'guaih duqv bieqc? Meih taux fatv deix ninh mbuo zungv bun meih mingh janx-baeng dangv nzoih nzengc. Daaih hnamv hnamv, aa yaa, ninh mbuo corc dorh yie mbuo bieqc ninh mbuo nyei the police chief nyei cie, longx-longx nyei cie, siang gau nyei cie, dorh yie mbuo bieqc mingh, dorh jienv yie mbuo mingh taux ninh mbuo nyei ตำรวจ nyei biauv mingh สืบสวน ziangx nzengc. Yie mbuo setv mueiz daaih lorz mv duqv gorn-baengx bungx yie mbuo cuotv liuz, gorngv mbuox ninh, yie mbuo nyei cien-ndortc daaih dorh yie mbuo biei jaax wuov, meih nyei mienh zunc yie mbuo nyei mienh nzuonx nzengc mi'aqv, mv nzunc yie mbuo mv maaih cie mingh aqv. Wuov nzunc aengx dorh ninh mbuo nyei domh cie, siang-cie yaauc yaauc nyei daaih tor jienv yie mbuo, aengx dorh yie mbuo mingh saauv lorz kaeqv biauv, lorz duqv โรงแรม bun yie mbuo bueix jienv. Yie mbuo gu'nguaaic mbuo bueix njormh ndortc ndortc, ninh mbuo tengx yie mbuo zuov nyaamv ga'ndiev ziangh muonz nyei. O, Tin-Hungh nyei en dongh naaiv aqv. Daaih hnamv hnamv samx mangc, Tin-Hungh nyei en zungv dongh naaiv aqv. Pou-tong naaic mbuo haaix dauh da'guaih duqv bieqc ninh mbuo nyungc domh jien nyei cie laeh. Hnoi naaic yie mbuo duqv bieqc, corc mv zeiz gorngv bieqc yietc nzunc bieqc liuz i nzunc. Ih zanc hnamv hnamv mangc nzuonx, o, Tin-Hungh nyei en gengh tengx jienv. Maaih qangx, mienh muoz-doic, mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong haih buangh zuqc domh laanh jauv nyei ga'naaiv hnangv nor. Jauv yuonh nyei, jauv zaqc nyei, mv baac mingh mingh dangh domh la'bieiv mbaang njiec, zoux bun mbuo gengh haih buangh zuqc daic maengc. Maaih deix mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo haiz yie gorngv jiex nyei. Maaih deix sienx Tin-Hungh nyei mienh bieqc mingh zunh kuv fienx, missionary. Mbuo mienh se mv maaih lorqc, janx-baeqc. ndopv baeqc, mingh bieqc zuqc ninh mbuo zunh kuv fienx nyei dorngx, janx-jieqv nyei dorngx, mv buatc jiex janx-baeqc nyei. Ninh mbuo ndorm zienh nziouv hmuangx kungx buonv orv nyanc, buonv orv nyanc, ninh mbuo ndau wuov nyei ziec ninh mbuo nyei mienv, ziec ninh mbuo nyei mienv hnangv. Buatc janx-baeqc, Janx-Meigaa ndopv baeqc, mingh zunh kuv fienx bieqc ninh mbuo deic-bung. Ninh mbuo laengz zingh ninh mbuo nyei mienv, O, ih hnoi yie mbuo mv zuqc mingh buonv orv, yie mbuo nyei mienv dorh ndau wuov orv bieqc yie mbuo nyei laangz daaih, bopv baeqc nyei, caa jienv ndoh jienv daix hliangv nyanc mi'aqv. Laengz zingh ninh mbuo nyei mienv dorh orv bun ninh mbuo nyanc. Maaih deix gengh buangh zuqc hnangv nor. Maiv ziangh hoc saauv muonc taux dongh yie buangh zuqc nyei siemv-zingh, mv baac Ging-Sou mbuox mbuo hnangv nor, mbuo zuqc yangh hepc nyei gaengh. Ih jaax hnoi mbuo sienx Tin-Hungh daaih gauh camv, maiv oix yangh hepc nyei gaengh, mv mbienc. Hepc nyei gaengh mienh zoqc haic, ndoqc haic, mv jorm, mv muonh, mv fun, boring haic. Mingh zoux leiz-baaix, taux leiz-baaix hnoi mienh mingh zornc zinh zornc nyaanh, zoux ziex nyungc ziex nyungc nyei, zoux hnyouv mingh zueiz wuov leiz-baaix dorngh yietc mong i mong nyei, boring gau. Ih jaax hnoi mienh sienx Tin-Hungh mienh, leiz-baaix hnoi boring haic. Maiv oix mingh zoux leiz-baaix. Mbuo maiv kangv yangh hepc nyei gaengh. Ih jaax hnoi sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv kangv yangh hepc nyei gaengh camv haic. Haaix norm dorngx maaih yinh maaih wuic, haaix norm dorngx maaih jorm maaih namx mienh, cangx heix mienh, ndau wuov nyei zoux jorm zoux namx yiem wuov, mbuo nyei m'normh haiz liuz wuov, hiuv mingh wuov mi'aqv. Leiz-baaix dorngh fatv gau ndau, go haic mingh mv taux aqv. Naaiv ei naaiv ndongc naaiv mau mv baac zueiz lauh, zueiz yietc mong naaic jaaix mun gau, diqv daanv mun gau zueiz mv duqv. Aengx mingh zueiz wuov ndiev, ndau wuov caux leiz-bieqc-zorng ziangh hnoi, ziangh hnoi zueiz hmuangx bun mba'hnoi, ziangh hnoi pui taux hmuangx yaac haiz leiz-bieqc-zorng maiv ngaengc. Gorngv zuqc haaix dauh tov guangc zuiz bun. Ging-Sou mbuox mbuo yangh hepc nyei gaengh, bieqc hepc nyei jauv, mv zeiz hungh hec, aqc nyei. Ginv yangh horpc nyei jauv se aqc haic. Ginv yangh horpc nyei jauv nyei mienh zoqc nyei. Ginv yangh horpc nyei jauv nyei mienh maaih qangx buangh zuqc ndoqc nyei. Hnangv yie mbuox mienh muoz nor, yie zunh kuv fienx, yie njaaux nyei ziangh hoc mienh buatc yie njiec njiec nyei, ndau wuov jatv jienv njaaux, maaih qangx yie buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, mbuo ganh oix zuqc ndoqc ndoqc nyei nyiemv bun Tin-Hungh. Buangh jiex daaih, buangh camv nzunc aqv. Mv baac dongh naaic norm qangx mbuo duqv Tin-Hungh nitv fatv mbuo. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo yangh hepc nyei gaengh maaih qangx mbuo haih buangh zuqc nzauh nyei jauv. Yie sienx Tin-Hungh daaih nyei fin-saeng mbuox yie gorngv, Nyutc Sin aah, meih oix hlo, meih oix yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv nor, meih oix zuqc guangc meih nyei a'nziaauc doic oc. Pastor Jim mbuox yie hnangv nor, yie gorngv yie hnangv nor guangc duqv nyei a'nziaauc doic, nyei a'nziaauc doic camv gau. Maaih nyanc maaih hopv ninh mbuo lorz yie, maaih haaix zanc yie qiemx zuqc yie heuc ninh mbuo, ninh mbuo ziangh guanh ziangh guanh nyei taux nyei biauv daaih, yie hnangv nor haih guangc yie nyei doic. Pastor Jim mbuox yie gorngv, meih mv guangc meih nyei doic, meih zuqc meih nyei doic nyau jienv baeng jienv meih nor, dinh hnoi meih laaix meih nyei doic piatv tin-dorngh, meih mv duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Liuz wuov yie nyei maengc yaac mv njang-laangc. Setv mueiz daaih yie oix zuqc dingc hnyouv tiuv yangh domh jauv bieqc hepc nyei gaengh. Yie oix zuqc ginv yangh jauv jangv nyei dorngx bieqc hepc nyei gaengh. Setv mueiz nyei Ging-Sou waac bun mbuo ih ndorm. Nzamc Leiz-Latc Ging-Sou 31 zaang 6 yiemc. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, meih mbuo oix zuqc henv, zungx jienv daamv, maiv dungx gamh nziex. Ninh mbuo ziouc haeqv ganh. Mv dungx gamh nziex mienv, mv dungx gamh nziex mienh houv waac mbuo. Hnangv ih zanc yie maaih mienh houv jienv waac bun yie nyei. Maaih mienh houv jienv waac bun yie nyei. Maaih norm baav dorngx maaih mienh houv jienv waac bun yie, weic zuqc yie mingh taux wuov maaih mienh oix sienx Tin-Hungh, yie dorh ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Maaih deix ninh mbuo sienx mienv mienh, maaih deix zoux sai mienh oix sienx Tin-Hungh, yie dorh ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Sienx liuz Tin-Hungh, ninh mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv houv jienv waac yie. Haaix zanc yie taux ninh mbuo nyei laangz, ninh mbuo oix heuc ninh mbuo nyei doic daaih ziangh guanh nyei mborqv yie, zoux doqc yie, dorh yie mingh bang nangh ziqv hnangv haaix yie yaac maiv hiuv. Maaih mienh houv jienv waac bun yie nyei. Mv baac yie mv gamh nziex. Yie mbuox mbuo taux 8 hlaax naaiv yie aengx mingh. Yie aengx mingh dongh mienh houv waac bun yie nyei dorngx. Weic zuqc yie yiem zuqc hiuang hienv nyei qangx, buangh zuqc sic hniev nyei dorngx, yie buatc Tin-Hungh nyei qaqv njiec taux wuov tengx yie, nzunc nzunc Tin-Hungh mv bungx guangc yie. Hnangv nor jangx taux Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou gorngv, maiv dungx gamh nziex ninh mbuo ziouc haeqv ganh, weic zuqc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, caux meih mbuo mingh. Yie hiuv duqv gorngv mv gunv yie mingh mienh laangz ndongc haaix go ndongc haaix aqc, Tin-Hungh caux yie yiem, Tin-Hungh caux yie mingh. Mv zeiz yie ganh ndoqc ndoqc nyei. Mv nzunc yie daaih jienv yiem sieqv dorn mingh. Tov Tin-Hungh tengx jienv bun ndau wuov, mv gunv haih buangh haaix nyungc mv baac haih jiex duqv mingh. Yie ganh nor gauh hungh hec ndau wuov nyei, mv baac mv nzunc goiv fuqv caux jienv mingh, ninh nyei buonv-sin mau deix nyei, ninh nyei sin mv nangc henv, mv baac bungx hnyouv Tin-Hungh nyei. Ninh yietc liuz maiv bungx ndortv meih mbuo, yaac maiv guangc meih mbuo. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor laengz bun mbuo. Tin-Hungh maiv guangc mbuo. Tin-Hungh oix caux mbuo dongh yiem, mv gunv mbuo yiem haaix, Tin-Hungh mv bungx guangc mbuo. Setv mueiz nyei waac naaic bun taux mbuo ih ndorm nyei Ging-Sou waac. Meih ni? Yie ni? Mbuo yietc zungv ni? Mbuo oix ginv yangh hepc wuov diuh jauv fai mbuo oix ginv yangh jangv wuov diuh jauv? Benx mbuo ganh ginv. Sienx Tin-Hungh nyei jauv mv maaih aapv. Haaix dauh buangv hnyouv buangv eix zoux, wuov dauh duqv zipv. Haaix dauh mv buangv hnyouv buangv eix zoux, mv benx haaix nyungc. Yesu maiv aapv mbuo sienx ninh. Yangh hepc yangh jangv nyei jauv, Yesu kungx mbuox mbuo hnangv. Ging-Sou kungx mbuox mbuo hnangv. Ging-Sou maiv aapv mbuo, sueih mbuo ginv, sueih mbuo yangh. Hnangv naaic, dongh ginv yangh hepc nyei gaengh wuov deix, zunv hnyouv, mv dungx tuix bouc, mv dungx mbungh mbienv hnyouv, mv dungx mingh gau buatc ndoqc haic, buatc mienh zoqc haic, maiv oix aqv, biu jiex wuov jauv jangv wuov bung. Maaih camv. Ih jaax hnoi, ih jaax hnoi mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh yangh hepc wuov diuh jauv mingh mingh gau, buatc zoqc mienh zoqc daaih wingc jauv, mingh wuov domh jauv mi'aqv. Sienx Tin-Hungh nyei mienh cuotv jauv-dorn daaih bieqc domh jauv camv haic ih jaax hnoi. Tov bun mbuo mv zeiz hnangv naaic. Tov bun mbuo mv dungx benx naaiv yiemc mienh. Laengz zingh Tin-Hungh nyei waac bun mbuo liuz aeqv, setv mueiz daaih yie dorh mbuo mangc taux ih hnoi mbuo maaih buo dauh zien hnamv haic nyei mienh muoz-doic. Mbuo maaih yaac fuqv yaac ong caux nzie gux. Liuz aeqv, mbuo maaih